Nina ka nau Dawn kawm mah ina maw, nupi papite adina thupi ka sak mahmah thu khat ong gen nuam ing. Ina hiah ka tapa tawh a ungak kai cia maw, i zong ong beng am kha nei maw, tua hi le beng ap khak le ong na theisiam maw cing gen nuam masa ing. Tunia kong gen ding ah ahi a le bel kei i theih tawm zong hi tuan lo ina siavuante i a gen pen ken ei pau tawh maw, a thei nai lote a ding ina ong hawmsawn ding hi zaw ing cih gen nuam ing. Ina a thulu pen bang koih ka hiam cih le omkhop khitteh bang hang zunthak kawl, zunthakna in bang phattuamna pia cih a thulu maw, tua ang koih ing. Tua ahih leh bang hang ina omkhop khit ciang ina zunthak huai hiam cih leh a zaw deuh ina numeite pen bel pasalte sang ina zun ah infection lut baih deuh maw, ina silan ciang ah pu lut baih zaw deuh maw. In a hangin pen numeite pen a dailenna uh le a zunthakna uh pen pasalte a sang kinai zaw. Tua hi ciangah pasalte sang numeite pen hi zunsip cih dan, infection lut maw, tam zaw e, tam zaw maw. Tua hi manina a hangina amah numeite i van gei le tua dailenna gei a pu a tuamtuam siantho lohna pan a omte pen pasalte i van khawng tawh zong kitat in tua pana khumin omkhawm ahih tak cianga maw, tua dan i kingah baih. Tua dante pen bel omkhop khit ciangina zuntha, tua khit ciangin sawp in hi le pen tampi tak dal tuam hi cih maw, i amau i genna hi. Tua khit tak ciangina tua le pu a lut a le a lut lo mate, silan ciang ah pu a lut le a lut lo koi dana thei ding hiam cih le zunkhawng sip ding, zunkhawng suak pahpah ding, ciang numeite bang hi le amau i numei van ngiat zong na thei cih dan maw. Tua dan pu lut mawkmawk ahih le bel ni 3 panina ni 5 sunga dam thei maw. In tui khawng dawn ding, zatui zong kikuh kul lo a dam thei hi ci. Ahi zongina hi AIDS tawh kipan natna ngiat mate numei le pasal a kilawh ahih le bel tua bel siavuante ngiat tawh kimuh kul. Tua dan hoih taka kibawl kei le pen nau nei thei lo nangawn cih dan maw, tuamtuam kipan thei hi ci. Tua ahih le bang gen nuam hiam cih le hih silan ciang ah mate pu a lut loh nadina koi dana kikakui ding, kidal khol ding hiam cih le numeite hi taleng pasalte hi taleng i omkhop ma pen i van tuak siangthosak ding. A zaw deuh ina pasalte bang pen bel a tamzaw ei mite pen vun at lo ai tak cianga tua a vun kawma zong balin a nin tam mahmah thei e, namsia baih mahmah thei. Tua khong numeite siantho hang no na siangtho kei leu cin pen na zite uh sungah pen natna a lutlut sak nai ve von no hanga zong na zite uh pen natna a piapia hi kha thei. Tua dan mah numeite zong ei hanga pasalte natna a pia hi kha thei maw. Tua hi banina i omkhop ma pen i nupa tuaka siangtho ding. Na pasalte zong tua na vun kawmte uh ahi thei dana kaito ding, sawp siang ding hi ci maw. Amau i sin pia dan ngiat a kong gen maw. In tua hi tak ciangina i pawlkhat papite bang in hi le a zite uh a thut theih mate a nopsak theih mahmah na dinga pen a khut uh tawh maw, a vante khong zong lawngsak thei. Tua hi tak ciang pawlkhat ten Kawlpau in gen leng nop zaw a sih pen mate a hua a tang pen bel a lawngsak e. Numeite i zunthakna a vang i a tunga lian pen lawngsak le pen numeite nopsa mahmah ci e maw. Tua pen tua a yong caw teng a kisuhsihna mun ci e ve, a kigawmkhopna mun ai tak ciang maw, tua zong pasalte a dia bahu tuh ta khat ci ni. Ina tua dana khut khong a zangte ciang pawlkhatte pen bel kam khong zangina kihua cihsak ci ni. Tua dana ai tak cianga kam khong khut khong zong a zang dingte na siangthosak mahmah ding hi uh teh ci maw. Tua hi le pen dena i gen zunsipna le hih pu a lutna a tuamtuam bel nam tampi om dena hih omkhopna pana zong kingah kha thei, a kingah thei thute panina eite na kidal thei, tua dana siangtho leng kingah lo ding hi ci maw. Tua pen gen nuam mahmah hang. Ina hih omkhop khit tak ciang numeiten zun a thak ciangina ci pawlkhat pasalten a deih lo om thei ci maw ke maw. Tua hi tak ciang numeiten zong hih zun thak, hih omkhop khit ciang zun ka thakna, ka sawpna pen nang kong simmawh man hi lo na ciammai hi ding hi cih pen maw. Hoih taka nupa kigen kul, numeite bakin zong sawp ding hi lo na pasalten zong sawp le hang pen i cidam nadingin hoih hi ci. Tua le pawlkhatte lung hi maw, nau nei nuamte bangina tua omkhop khit ciang sawp pah leng mate, tua nau neihna lungnote paikhia kha leh cih khong dah, tua pen paikhia vet lo ding hi ci maw, siavuanten paikhia vet lo ding hi ci. Ciang pawlkhat ta leuleu ina tua pen sawp khia leng nau kinei lo ding cih dana mate, ana tua pen kisai vet lo hi ci maw. Tua hi tak ciangina hih i sawpna pen bel i nau neih nading zong ong dal tuan lo maw, ong dal tuan lo hi. Tua hi manina cidam nadingina sawp huai hi. Tua hi tak ciangina zun tha ding maw, nambat khat zun tha ding, nailang a sau pen nailang sung i man khit phet sawp thei leng hoih ci maw. Ina man khit phet bel pawlkhatte kikawi nuam ding hi lai tawh maw, tua hi cianga nailang sung maw, tua hi na, hih pen bel nupa ina zun zong tha ding, sawp siang ding na, Hih a zenzen in ah tui tampi, hih infection te maw i ngah khak zenzen a le zong na nop lo cih dan om le zong tui tampipi dawn leng pen tui tawh pen tampi paikhia hi cih maw. Tua kong gen hi. Ei le na hoih na sak ua le na share sak un la, hih ka Facebook zong maw hong na follow sak un. Kei i ka theihte hi zongin ah siavuan siamahte tung pan lai ka sim khak ka zak thute zong maw hong hawm sawn zel ding hi. Ka nau Don kawm mah in ah buaipipi nang hawm sawn zel ding hi. Hai, cawleh. Khak ta ni maw, lungdam hi.